Чурапчи дэринг бэхүлэгэ нагараха эсхалаха сколата 9 дэгиттар хата булген брайегнан сэддэтнэн нөлэлэр. Онан юрэнэ ачилэр ида қазды көрүгін бахалан тақсалар. Оскола лэтэн Роман Дмитриев білісті. Дэринг агараха эсхалаха орта сколата кэлінгі сылларга 9 дэгиттар сата булген аттақ брайегалынан үлэлэр. Брайег кабаана кейн болан манна юрэнэр олар чахчы эргичи билийіні сата булылан тақсаларгар. Осколар кеннергер кемірді білгер аппетир условия барда бар дейтекка омын болбадақ. Күн бүгін үйренәйтшілер осқолының бүтерін тақсаларғар сәтті дені бағылыр кеқті ақтар. Операторы бұйым үйреті біт, ғоты компьютерге, авишуот кенер үйреті біт, жұбатны осто кенер үйреті біт, шевия кенер үйреті біт, онына столер, онына де тұрақтырға. Тұрақтыр, онына мысыны кенергер, еті категориялар үйреті біт. Анаттон, енне бігеге ірденер база бұт барыты, енне әп олығыран үлелі олығыр. Окуди кетигин чаван салага биеге лицензия ламудити тохбутан ортанал юрага бириге күшкөлөрү хабит. Осколак кетигин чаван бир салага республика дүнян билдирилди бит урбан салын итинен 2 миллион да грантлар ситиен эрге тосту залын топсаран бизнес инкубатор жетигер кубулуп буда. Манна оран тахарари дага хуяр учуталлар үйренечилери күннете ийска уустка оруот юнери тигер онтан датын кайсаларга үйретелерин таханан урбан айгетигер сыхер аллар. Ол курдук ого бу манна бээте литинен тутан кабанын оран тахар бутон хоктарын атыылаан үп карчы кантан келерин кыра сааттан өйдү үйренер. Ого оңаран тахар бут продукциятын нехиленияга ярмаркалан батарабыт, социальный простройы табыт, нехиленияга ханык востребованный товарды услугалар баалдарын, ол ону мониторингдан көрөн бурамбыт, оголор бутун хайыскаларын ыйан бизнес план оңорго үйретен, бээлерин жылаларын сатаан, теринер кии болаларын курдук итен тарыхтаакпыт. Билини берер бизнес жетигер опытта ашуутал салтатынан оолор үйнайыни көрүүгө истиге агротехнология руугар үйренер кемдергер түбестибит. Ого багарбытын барысын үйүндөрү хатыыбыт. Жээлериттен же рас сорт кабачок, себекки дарагын, помидор, арбуз. Олонугу же арахыны үйнайыны семетин оголор жиктирген быйыл өссө арахыы үйүндөрү тураллар начальныйдар. Арахы сүйнайыны. Он ночи баратын үйіндері біт, осынымны. Біз соновскай сорттағы сивок лугу олап бұтым. Луг пүм боллағана қораттан атылығанларын алып бұтым. Ол лугалардыргар бола сивогуынан алардоған. Ол сивогалардыргар чырнуғышы ден семені лаған. Бұ күрдік дерің осқуалыта чақшыды үйренәйтшілерге дерің білейіні берерге күйін күйіған толары туғанан, аспыт кем онына анығы үйеріқті әні немаларын жөрелі тұтан салғы сайдар сағықтары арияр. Роман Дмитриев, Сахатли Бейнеті, Чурапчы.